Балалық шағын аңсап жүрген ересектердің ең күлкілі сәттері мен қызықтарын сіз эфирде топтамасынан көрейік. Балалық шақпен қош айтыса алмай жүрген жандар көп ақ. Мәселен, мына бойы жеткен сіңлісінің велосипедін тартып алып мінгенге ұқсайды. Велосипед аруды көтере алар ма екен? Жол бойында ертегі әлемінен шыға алмай жүргендерге не дерсіз? Бұл ер адамның балалық шағын аңсағаны білініп тұр. Бірақ алтыбақан теппей қойшы. Қабая. Әне, басыңды жарақаттап алдың. Айттым ғой. Жұмыс уақытында зеріксеңіз, сіз осындай жаттығулар жасауыңызға болады. Бірақ байқаңыз. Аңдамай ойнау кейде балаларға да қауіпті. Эх, шіркін, алаңсыз балалық шаққа не жетсін?